Halloddieri un scheen, dass ihr widder da seid zu Minecraft. Oder besser gesagt zu Life in the Woods, weil Minecraft spielen wir ja nicht wirklich. Na, schau mal. Ach, natürlich ist das Stor. Ja, macht ma den Gang da jetzt schnell fertig. Ah, scheiße. Scheiße. Ist scheiße. Ah, den Kies, den brauch ich nicht. Lass ma da her. Den Stein lass ma da her. So, da brauch ich Treppen. Muss ich die zwei setzen? Treppen, Treppen, Treppen. Haben wir da noch irgendwo welche? Ich glaube nicht. Die Stufen da rein, die können wir rein, da. Dann machen wir uns kurz, ey. 2, 4, 6, 8, ich glaube. Ich hoffe. Oh, hier war mir zu wenig Zeit. Oder? Ja. Ja, ich muss das da mal anders machen, das ist schon scheiße, also. Das sieht einfach so scheiße aus. Also gescheit. So. Machen wir uns noch kurz zwei Treppen. Das gingen ja immer bloß vier, das wisst ma eh. So. Ja, und schon schaut das ganz anders gleich aus. So, apropos anders ausschauen. Ich glaub, wir machen mal da so einen ersten Stock doch rein. Weil da ist doch ziemlich viel Platz nach oben. Macht ma da. Macht ma da so. Da können wir dann Treppen hin. Da rein. Ja. So. Doch nicht ganz umsonst gewesen, dass wir das gemacht haben. Da könnt ma ganz ran hier, den ma so ganz nehmen. Danke. Ich find das richtig toll von dir. So, da oben. Da oben. Ja. Dann müssten mer des aa anbauen. Gut, des. Okay. Ach, do is ja der ganze. Stimmt ja. So. Mehr oder weniger emol rundum kemmen. So, do. Des do braucht mer, des do braucht mer. Machen mer noch e paar Treppen. Die kleinen. Keine Ahnung. Ich hoffe. Ich hoffe, hoffe, hoffe. Do muss ich sowieso dann nochmol her. Weil ja do Treppen dann uffkommt. Do fehlt jetzt natürlich noch. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf. Fünf Treppen dät mer noch fehlen. Ich brauch sowieso noch mehr. Ein Ohrlichter. Interessant. Na, do net. Machen mer eins weg vor der Tür. Ja. So, dann machen mer jetzt schon mol des, na, des brauch ich. Wie mich des jetzt schon wieder aufregt. So. Ja, viel besser. Ich denk, des is anders besser, wenn's offen is, aber na. Es is so angenehmer. Macht mer Flur zu. Schlafzimmer. So. Lagerraum beziehungsweise Speis. So. Treppen. So. Ja, das is jetzt so, is mir jetzt egal. Schaut so e bissel finster aus jetzt. So, das lassen mer jetzt vorerst mal. Mal kurz ins Bett. Ja. Aber ich find das schon besser jetzt. Es is insgesamt schon besser. Du hast jetzt ein extrem hoher Ding, weil du 3,5 hast. So. Brauchen nicht nur Stufen. So, jetzt müsst's jetzt aber gelangen. So. Ha. Boah. Puh. Das passiert, wenn ich nicht schneid. Super. Boah. Ah, jetzt muss ich aber schnetzen. Unbedingt. Gut, jetzt schnetz ich kurz. So, jetzt is es wieder besser. Oh ja. Trink ich mal noch vom Tee. So. Schau mal, kemmer obi? Ja, gut. Kemmer obi, mir kemmer aufi. Kemmer aa ganz aufi. So irgendwie. Also nicht. Ja, das schaut jetzt ein bissel creepy aus da vorne. Aber das ändern mer gleich. Wenn es einkappen daan. Ah, es geht ja da wieder net, gell? Was bei jedem anderen Scheiß geht's. Aber da net. Ach, das muss auch noch. Okay, das geht net. Gut, jetzt aber. So. Schaut schon ein bissel creepy aus irgendwie. Aber is halt so, gell. Dann, wenn mer schon dabei han. Wenn mer jetzt da, es is da. Eins, zwei, drei. Ja, wie gesagt. Ja, das hab ich mir fast gedacht, dass da ein ganzer Block drauf is. Eh klar. Kennt ma so wieder, wenn ma sich richtig die ganze Zeit konzentriert und die ganze Zeit bloß am Spielen is, dann denkt ma gar nimmer dran, dass ma aufnimmt. Und dass ma eigentlich schon lang über dem Folgenende is, aber das macht ma jetzt noch schnell fertig. Macht ma schnell fertig. Ich möcht die Gauben unbedingt noch fertig haben. Kann ma da jetzt aufhören? Bleibt jetzt noch drin. So. So, genau. Haben wir unser Gauben fertig. Essen wir noch schnell was. Und dann is wieder Schluss mit dem. Ja, genau. So, jetzt gehen wir runter. Jetzt sind wir schon dabei, dann können wir's uns ja gleich noch anschauen. Jetzt auch schon wurscht. Haben wir schon fast bei einer halben Stunde. So, ossi. Umi. Ja, das mit dem Holz, das müssen wir noch anders machen. Nee. Ah, schaut schon besser aus. Gut, also, wenn's eich gfallen hat, lasst's a Abo da, mir sehn uns dann beim nächsten Mal. Also, habedere, ciao.